Харчы диэн уопсайынан тугуй диэн? Киһи улааппытын, өй-санаа өттүнэн, уйулҕа өттүнэн улааппытын ону көрдөрөр, ону быһаарар бу термометра харчы буолар. Киһи Хатаан иэстэн тахсыбакка сылдьар, иэстэн иэскэ киирэ турар, үбү-харчыны хатаан уйбат буола кини уйулҕа өттүнэн, өй-санаа өттүнэн өссө даҕаны оҕо туругар сылдьар. Сатаан бэйэтин чувстволарын, кутталын, кыбыстыытын уйа илик. Киһини түөрт чувство оҕо туругар киллэрэн кэбиһэр. Куттал, кыбыстыы, хом санаа, хомойуу уонна буруйданыы. Итилэри киһи уйа илик киһи сатаан харчыны уйбат. Былаас эмиэ оннук, ол иһин былааһы холобура былааска олорон киһи сатаан былааһы уйбакка, били салайааччы холобура киһи сатаан уйбат да, дьону дьонугар итэҕэйбэт, барытын бэйэтэ саба тутан оҥоро сатыыр, түүннэри-күннэри бэйэтэ оҥорор. Инньэ гынан бу харчы былаас уйуутун сатаан ааспакка, астыныы, дуоһуйуу туругар тиийбэт. Астыныы дуоһуйуу туругар тиийбэт, кини ыалдьан хайаан хаалар.